Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ манна туох Animal Flow Yoga диэн связкалары көрдөрүөхүм баҕарабын. Animal Flow Yoga диэн бу английскайдыы переводтатахха кыыл хамсаныыта диэн. Кыыл хамсаныыта flow диэн былааны бу оннук туох уста турар хамсааһын диэн, уста турар хамсааһын. Йогаҕа уопсайынан маннык статичный хаос хамсаныы турар буоллаҕына биир кэм биир позаны өр хаостан тураҕын, ол ол кэмҥэ бу быччыҥнар үлэлииллэр. Оттон flow диэн туохха хайысхаҕа киһи маннык биир хамсаныыттан биир хамсаныыга атын хамсаныыга маннык уста турар. Уста турар хамсаныы диэн ааҕыахха Кыыл хамсаныыта уста турар кыыл хамсаныыта animal flow yoga. Бу хамсаныыга билигин туох көрдөрүөм? Үс база связканы, ол аата хамсааһын. Ол базаҕа киирэхпит иннинэ бастаан кыратык эппитин ыһылтабыт. Элбэхтик бу кистибитигэр илиибит кистити нагрузка барыаҕа ол иһин илии киститин сүһүөхсүн бүтэбит. Киһи этэ уопсайынан туруктаах, чөл туруктаах буоларыгар бу уҥуохтары тута сылдьар связкаларбытын, ол аата холбуур связка, связывает дии. Холбуур связка, ол аата туох диэн силгэ, силгэ иҥиир курдук ол гына иҥиирдээҕэр өссө туох кытаанах силгэ ситэрэн биэрэр, уҥуохтар ситэрэн биэрэр элементи олору күүһүрдүөхтээхпит уонна олор туохтуохтаахтар. Гибкай, гибкай, мобильнай буолуохтаахтар хамсана хамсана сылдьыахтаахпыт. Эп хамсатабыт. Бу Animal Flow йога бу йоганы кырдык хин базалаан хин киһи этин бэйэтэ хин кыанар соҕус дьоҥҥо аналлаах уровень. Онон бу видеоны боруобаҕа оҥорон көрүҥ. Уонна бэйэҕитин хайыаххытын сөп, анализтаан көрүөххүтүн сөп. Эппин төһө кыанар эбиппиний диэн. Так, бу база краб диэн поза. Илиибитин кэннигэр иттибит, атахпыт буоллаҕына бу на ширине таза атахпыт тилэҕэ. Илиибитин кэннигэр уонна ханныбытын кэннигэр иттибит, түспүтүн үтэбит. Түспүтүн үтэбит. Хайыыбыт манна. Таспытын көтөҕөбүт. Бу базовая поза краб диэн. Таспыт көтөҕүллэн турар. Уонна бу манна на весу турарын бастаан хаҥас илиибитин көтөхтүбүт. Хаҥас илиибитин көтөҕөбүт. Үс, икки, биир туттубут, ыыттыбыт. Тыныллыбыт, вдох уонна уҥа илиибитин ытыспытын көтөҕөбүт, муостаттан көтөхтүбүт, тутабыт. Икки, биир, ыыттыбыт. Аны хагас атахпытын үс, икки, биир, тыынабыт. Вдох. Уҥа атахпытын көтөхтүбүт. Бу чуть-чуть муостаттан кыратык көтөҕөбүт уонна бу на весу үс үс туохха тайанан турабыт дии ыттыбыт. Аны билигин по диагонали. Левая рука и правая нога. Хаҥас илии, уҥа атах тэҥҥэ көтөҕөбүт. Тутабыт үс, икки, биир. Аны уҥа илии, хаҥас атах тыыныллыбыт. Тыынабыт. Үс, икки, биир ыттыбыт. Эп. Шо, кыратык олорон ханьаныахха сөп. Бу разминка эрэ чааһа. Разминка чааһа илиибитин кыратык разминкалыыбыт дии. Эп. Билигин бастакы туха киирэхпит. Бастакы связкаҕа. Биир базовый позаттан турар краб диэн. Краб, крабтан мостикка киирэбит. Перевернутый стул. Таспытын көрөхтүбүт. Плечи назад. Түспүтүн тэбит. Бу бастыгы поза туттубут. Тыныллыбыт. На выдохе таспытын үһэ көтөхтүбүт. Поза стола. Оны бу илиибитин уонна күрдүбүт. Тыҥыллыбыт. На выдохе өссө күүскэ таһаарабыт. Түөспүтүн үттүбүт уонна илиибитин бу кытыыга анньабыт. Мостикка турдубут диэн. На выдохе остуолбутугар төҥнөбүт. Уонна тааспытын түһэрэбит. Тааспытын полностью түһэрбэппит. Муостаны тайыммат. Бу маннык крабка турабыт. Атын илиибитигэр эмиэ тыныллыбыт. Выдох. Столга турдубут. Вдох. Выдох, мостик. Вдох, остуолга төҥүннүбүт. Выдох, Крабка төннүбүт. Бу баллаҕана база. Базаны боробалаан көрдүбүт бастакы связка. Бастакы связка. Итого үс связкалаахпыт. Бүтэһигэр ол үс связканы холбоон маннык тоһуоробут. Уста турар хамсааһын, флоу оҥоробут. Бастаан үөрэтэбит. Өссө биирдэ хатылыаххайын. Оттон икки связка бырахпыт. Крабпытыгар турдубут. Таспытын көтөҕөбүт. Тыныллыбыт. Выдохха остуол. Остуол. Вдох. Ыллыбыт и выдох. Мостик. Вдох. Остуолга төҥүннүбүт. Выдох. Краб. Атын илиибитигэр тын ыллыбыт. Вдох. Выдох стол. Следующий выдох. Мостик. Вдох стол и выдох краб. Нянабыт. Билигин өссө иккис связканы оҥоробут. Английскайда under switch диэн ааттаах. Ол аата эргийии диэн, алараанан эргийэбит. Бу крабтан туох позаҕа туруктаахпыт. На четвереньки позаҕа төҥнүөхтээхпит. Эмиэ на весу сылдьабыт. На весу бу тааспытын көтөҕөбүт. Краб ханнык кэннигэр барда. Оһо түөспүт иннигэр. Крабка турабыт. Уонна бу по диагонали хаҥас атахпыт, уҥа илиибит көтөҕүллэр. Көтөхтүбүт баарын оҥорбут те туохха разминкаҕа олох оннук. И на выдохе тыын таһаарарбытыгар бу кэннигэр иттибит илиибит иннигэр кэллэ уонна бу четверенькаҕа кэллибит. На четвереньки туппутун көрүҥ эрэ, тобукпут на весу сылдьар. Манна дьэ атах быччыҥа, өттүк быччыҥа барда. Пресс барда үлэлиир. Атах тарбахтарыгар турабыт. Билигин буоллаҕына атын туохпут барар. Хаҥас илии, уҥа атах. Иккиэннэрин көрүхтүбүт. Уонна бу одновременно барда. Эмиэ крабка кэллибит. Манна буоллаҕына тугу өйдөөн көрөөрү кара илиибит хамсаабат биир сиргэ турар дии бу. Биир сиргэ турар, бу биһиги хамсыыбыт. Одновременно көтөхтүбүт, эргийдибит, на выдохе кэллибит. Бу курдук бара-бара турар. Түргэнник барар буоллахына диэн. Хаттааттан барыххайын. Ханас атахтан аҕалыыбыт, уҥа илии. Уҥа илии. Исходный позицияҕа кэллибит, краб. Таспын көтөхтүбүт. Тыныллыбыт и на выдохе одновременно бу эргийдибит, биир сиргэ кэлэбит. Илиибит хамсаабат, атахпыт биир сиргэ турар. Уонна бу уҥа илиибит хамсаабат, хаҥас илиибитин көтөхтүбүт, уҥа атах эргийдибит. Бытаан оҥостон оҥоробут, дьоҥҥут дьыбын барыта үлэлиир. Крабка кэллибит, тыы таһаардыбыт. Вдох ыллыбыт, выдох эргийдибит. Вдох ыллыбыт, выдох эргийдибит. Уҥа атах барда, хаҥас илии, хаҥас атах, уҥа илии. Аха, бу курдук. Ух, иннэнэбит. Хастаҕын иннигэр киһи оҥоруохха наада. Бүтэһигэр исходная позиция бу туохха кэллибит. Стол с коленями на весу. Билигин үһүс связканы оҥоробут. Үһүс связка буоллаҕына обезьяна хамсаныыта диэн. Бу онно турдубут исходный позицияҕа уонна на выдохе туохха турдубут. Атах тилэҕэр тайанабыт на корточке. Полностью атах тилэҕин түһэрэбит. Уонна иһиспитин көннөрдүбүт манна. Испитин көннөрөбүт. На выдохе атах тарбахтарыгар турдубут. Уонна илиибитин кытыга илдьэбит. Кытыга илдьэбит. Бу уҥа илии хаҥас атаҕы кытта биир линияҕа турар. Биир линияҕа турар, хаҥас илиибит түччүтү сторону барда. Нараатан эрэ. Уонна ыстанабыт. Бу манна кэлиэхтээхпит. Ыстанабыт, тыыллыбыт. На выдохе ыстанабыт. Бу. Уҥа илиим хаҥас илиини кытта биир линияҕа барда. Түстүбүт. Испитин көннөрдүбүт. Аха, выдох. Атахтар баар турдубут. Онно бу илиибитин түһэрдибит, вдох ыллыбыт. Выдох, бу уҥа өттүгэр ыстанабыт. Бадахпытын түһэрдибит, вдох. Выдох. Атахтар баар турдубут. Аха, вдох, атах илиибитин уурдубут, хаҥас өттүтүгэр биир линияҕа турар. Уонна на выдохе ыстанныбыт. Вдох. Испитин көннөрдүбүт, атах тилэҕэ сыстар. Выдох. Атахтар баҕар турдубут. Вдох. Илиибитин уктубут муостаҕа. Уонна выдох. Атын өттүгэр ыстанныбыт. Ити курдук. Ити бүтэһик связка. Обезьяна ыстаныыта диэн. Билигин ити үс связканы барытын холбуубут. Биир маннык уста турар хамсааһын оҥоробут. Flow. Ол flow диэн буолар. Ити дьарыкпыт бэйэтэ буолар булаа дии. Ол уста турар хамсаныыны холобура 4-5 игин подход оҥордоххо олох бэлэм дьарык буолан таххар. Киһи тиритэр, киһи сылайар, киһи этэ барыта уһуктар. Хэп, исходный позицияттан хааллыбыт. Крабтар. Позицияны ыллыбыт. Плечи назад. Түөспүтүн анньабыт. Тааспытын чучук көтөхтүбүт. Тын ыллыбыт. Стол. Выдох. Мостик. Вдох, стол. И выдох, краб. На другую руку. Вдох. Выдох, мостик. Вдох, стол. И выдох, краб. Бу крабпытыттан туххабат сразу эргиигэ. Тыныллыбыт, выдох, эргийдибит. Вдох ыллыбыт, выдох. Хаҥас илии эргийдэ. Тыныллыбыт и выдох. Уҥа илии эргийдэ. Өссө биир эргийии. Вдох, выдох. И еще раз вдох, выдох. Бу мантан сразу обезьянаҕа ыллыбыт. Тайынныбыт. Атах тилэҕэ сыстар. Тилэҕэ сыстынна, вдох ыллыбыт. Эспирин көннөрдүбүт. Выдох. Атах тарбаҕар турдубут. Вдох илиибитин кытыыга уга хаҥас кытыыга урдубут уонна ыстанабыт. Выдох. Ыстанныбыт. Вдох атахпытын уурдубут. Выдох атах тарбаҕар турабыт. Вдох илиибитин уҥа өттүгэр уурдубут. Выдох ат өттүгэр ыстанныбыт. Вдох испитин көннөрдүбүт. Выдох эсибитэ ыстаныахха. Вдох илиибитин уурдубут левую сторону и выдох другую сторону. Испитин көннөрдүбүт. И выдох. Ити курдук биир биир flow, биир уста турар хамсаныы flow буолла. Үс связкаттан турар. Маны бэйэҕит баҕаҕытынан хас да хатылыаххытын сөп, хас даҕаны подход оҥоруоххутун сөп. 2, 3, 5 хайдах хатанарынан. Бу хаамый базовай хамсаныылар. Уонна ону таһынан туох диэн билэриэхпин баарыбын. Мантан кэлин, аныгыс нэдиэлэттэн уличный дьарык арыйыахпын баарыбын. Уулуссаҕа туох да коврига суох, туох даҕаны инвентарь суох бэйэбит эппитинэн эрэ уулуссаҕа сүүрэн баран, пробежкалаан баран, бу маннык animal flow йога киһи этин на укрепление, чисто на укрепление Маннык Animal Flow йога ыытабын. Ол онно ыччаккытын баара буоллаххата бу базаны хайаан даҕаны билиэххэ наада. Ол онно аналлаах база. Хайаан даҕаны хатылаан, үчүгэй буоллаххытына үллэстиҥ уонна көрсүөххэ дылы.